Ya. Pengurus wilayah 1 sampai ke 11. Felezara wilayah khöda. Faza 2 ayati 12. Da'ö Mataio faza 2 ayati 12b. Langsung hal sambua ayati. Imane taroma li Lowalangi. Ba iŵa'ö khöra Lowalangi ba wangifi, böi lafuli ira khö Herode, ba latörö lala bö'ö wangawuli ba danöra, ba soho samuza tö. Ba iŵa'ö khöra Lowalangi ba wangifi, böi lafuli ira khö Herode, latörö lala bö'ö ba wangawuli ba danöra, si manö daroma li Lowalangi. Tasuno Zo'aya. Haleluya. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba Gusti Yesu Keriso, taroma li Lowalangi andre mungkin aro asese tarongo-rongo. Dan yang pertama tarongo khö namada, ba wame'e famaboto ba dödö khöda ya'ami talifusö, hadia zengania nifanua niha Keriso. Dan da'e ya'ami talifusö, wa tubu Yesu Keriso, ba ginötö tubu Yesu maka te'oroma'ö, ba ga tumbukha khöda ere.